Ba bona le brain tumor. So ntho tse etsang re monkile le mosadi wa ka fa so ga no dipidisi. Ha go kelelong e shapa. What's wrong, baby? Kamu bashay. O fupuletse ntho ke qalang o e bona. Le lo hang ka skipa se ka o phumula se ka ba metsi. Ha re tlo nthola ke o so ta buen ke piano. So, ntate boluka ba shwelle matsonga ha o tlo uplo o tlopa se tsa. Mana mo wa manje. Asande we. Asande. Asande. Ulo motho mo wa bona. With a plant mother in the Ne ke kopa ba. Uyo tuluka umathu tente. Ketelelani nengane encane. Ha di ntate ka ka falla mo wena o sa tsebeng ntate matsholo o no tlo reng o no tlo mo boloka ka ona le tšhelete o boloka batho ba o sa ba tsebeng o ba dira ka o mane tla ba pente di ba o ke Asande we. ya ke go khone le monna batho o tlo ikgethela ena go ke ya kopa go khone le monna batho. But hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today, and that's exactly all about Street Channel. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those who already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting, guys, to subscribe, share, and follow our videos for Street Channel. So, guys, today hantlante ke ngoletse ke mama, so itlo ha re fihla mole ke lo utlwa hantlante mmeska ha re ngoletse o re bothata ba keng ba no tshilo wa tsba keng Lady Blue na hantlante ke a cheatelwa ntho tsa ka ha di tsamai hantle a re Lady Blue pelo ka bohloko. So, guys, mamela pele ntle hantlante ke spoiler the fun e re ke tsamaye ke ko mama ke lo utlwa hantlante bothata ba hae ke eng le go cheatelwa ke mang e mafela hanyane ke ko mama. Yes baby, motho moholo le kae? Sikhona mama. Ya le nna ke teng motho moholo mama ne ke kopa fela o introduce ko di viewers tsa Street Channel go ba no Sanibona abantwana basekhaya. Mama igama mina nguNomasonto. Ngibhalele umama ngendlela indoda yami ngiphatha ngakhona. Yahamba for 3 months. Ngathi ngiyasola. Iphindi ihambile manje njengoba iholile. Hambe 5 days ke manje angisazendela umuntu uyagula une brain wash like hand une brain tumor brain tumor yebo. Okay so ubaba uyakuchitela mama hayi mangibekile uyangishitela abantwana bami yebo bantwana bami ninesikhathi singakanani ngina 14 years ngihlala naye nihlala noma nishadile sishadile mntanami really yebo mntanami so ninabantwana nkosiyami sinabantwana ababili so ubaba umuntu osengasahlola ezankingi nje usahlola ndirata kaini ilento azenzayo uyanyamalala bo 3 months makahola uyahamba uyabaleka angimazi ukuthi kahle kahle ubaba uzungiseleni and uyagula mabangamthola afile ngilathi ngamlanda nasesibhedlela ngabe ngifunana naye ngazi ngamthola esibhedlela What's wrong with Tomolo? Everything shows so mama. I thought probably because of it. Can you put that out? Pluck a hole. And you didn't ask. I killed so kill lady. Pluck it. Jenna. You go up pluck mutum tala. You say I'm pluck mama. Exactly like you have mutum tala. You funny sisa. You funny evidence. We bangi together. We go to lady pluck mutum tala. Mutum maga febezel. Mutum maga feba. We make sure we go to and if we febezel mutum maling, I'll make sure that the Street Channel central line. So just go yes mama. You go pafela usia. Or get a winner after 5 months. You much after 5 months. Or you investigate after 10 months. You go make sure. Hayi ngiyabonga abantwana bami ngakhe ningincedile. Ngitlo kutla wena immediately fela kuthe ngidela. Awu ngiyabonga abantwana bami. Manje ngangitholela nje yena. Thank you ma. Forever. Thank you. Forever abantwana bami nje manje ngangitholela yena. Thank you. So guys intho etsalang no kingi e re ke tsamayeng hantantle ke lo batlang hantantle taba ya mama ska re monnae wa mojolla ene mama ona le diye o na le diyezi lena ka mo monnae no ha sa reka dijo monnae wa nwa monnae ke ntho tse ngata fela e re ke lo sheba hantantle monna mama o febesela le mang ke lo sheba hantantle bo febe monna mama o wetsa le mang o ban ke le joditse batho ba baholo ba se bakeng wena mo ha ya bo itjwetsa wena o tlo feba in peace Lady Blue tlo make sure wena hantantle le bo febe bo ba hao wa tholahala o ban batho ba febezelang a ke ba sebedise yes baby. Hi guys, it's Kahane ke le joditse batho ba ba lo hantlantle mme Nomasonto o ngoletse. So guys, no ke tlile le evidence ke shebile itse ke shebisisa hantle le batho ba Street Channel. Sorry ka thola hantlantle hantse ke shebisisa le batho ba Street Channel. Ka thola mme o cheatelang hantlantle sorry motho o cheatelang mme Nomasonto ke mang le o etsalang. So guys, ntho etsalang no e re ke tsamayeng hape ke lo fa mme Nomasonto hantlantle evidence ya hae ke lo mo jwetsa hantlantle ho etsahalang ska abuti o hantsa mo cheatela so or motho hae ha re lo bona hantlantle evidence re jwetsang. Yes baby. Motomol akhe mama le kae mama sikhona mama le nna ke teng motomol igama lakho angithi mina ngumsuthu motomol so hantse ke re liang uNomasonto nomalang Nomasonto yes Nomasonto I'm so sorry motomol ntse ke pota lebitso lao but ase metha ntwe jwalo metha mona ko motomol wena o thole thuso so ke na le evidence mona motomol evidence tlo bontshang ho hantle ska go jwetsa go wena o nyetse le ntate ene ska o nyetse le ntate what suspect or what cheater ke thotse vele motomol ntse ngata tse tsalang ka ntate tumelo ke kopa nneletse
motho o moholo a ke tsebe go tabena tlo o tshwara jwang but then ne ke batla go bontsha ga ntlantle go etsagala eng bona motho o moholo hawu no baba soloko hamba 5 days ayohola namanje akakabuyi hawu bandla bona he bantu ntombinyane encane phela he kanti wenzani lo baba hayi lo baba uyangidelela mos wayenza so 5 days soloko hamba emholweni okay thank you ma'am so motho mo loke ya tshepa go lwena o bone evidence entseng go bontsha yona ngiyibonile mntanami le ndlu ukile wa khona before go lwena o qala ba ibona hayi nami ngizobe ngikati kuyibona le ndlu mntanami angazi ukuthi ngathini okay so motho mo ntho tlo etsalang mona re tlo isa mo yona ntlung eo ska re investigate ene ra bona go ke ntlo feng re tsamaya re lo check ba no re ntate sala sa maka phete yebo mntanami kopa motho mo lo re re lo ntsha ntlantle ntate ntho e etsang ya rena a tlale bofebe a febezele motho mo kopa re tsamaya hayi awungihambise mntanami La majita babun lecheri keberesh Fanayit umuntu akuskeberesh La majita babun lecheri keberesh Koko how ntate wena o shaba ntwana mme o lapile mo ntlung I can understand Hayi mama. Pasala ka di camera mama o my sis how are you I'm calling you so mama hayi wena baba solo bona no 5 days Monkey awuda solo bona ngibelo wami I can do it. Say mama oh wait. Unjani namsadi so what's going on? baba uyathanda omina ngisota ngisabona kahle baba ngicela ukubuza kahle mpoli bitoko bethu Yeah. uthi uyamthanda njengoba uthanda bani Lo. uyathanda lo uyazi usisi ukuthi wena ushadile njengoba udla amantwana naye nizidlela umama lambi akazi Hayi akazi. so uzwe dithi ntate ona lemsadi No. wathi ba wena ntate usafarisa you know that ntate usafarisa bana ba haye le mosadi wa haye I didn't even know. unani 5 days anyamelese ntate Naki kopalene ko spotong so wena usafunda mama ka monka ngithela nomntana omncane umntana omncane lokuthithela ngayo hayi phela kusho wena mama uyabanda that's why nawe wena abantwana badekile wena so yabona wena ukuthi uyabiyenza ukuthi aqalele hayi bona 40 years manje bona 3 months naye mina ngithatha sabona kahle utho mulu kuba botsa something Yeah. iyo ausikamo ska ha ka ke bona hana ta Yeah, izwa le tikline yakho yathu. Ithi mina uthi uyabanda. blow job yeah Iyo vele. oh i-block job mina ngoba ngayazi le-block job umuntu omdala kakwenza mina ngiyazi le nto Uyenza into encane. hawuyenza into encane kangaka isikhathi esingaka Abazosibona. so abantwana bazosibona ngcono uyakha wena uyagula umuntu Hayi. omdala wena uyakha khona manje kumele uyodla amaphilisi wagcina nike eklinikhi uyadla vele wagcina nikuze eklinikhi udla namaphilisi njengoba udla namaphilisi aseklinikhi awusakhona ukudla amaphilisi yo uyazi ukuthi ubaba uyagula angazelaphi uyagula-ke ubaba-ke mhlali wakhe akayazi uthanda amaphilisi lo wathandayo made ugula ugulayo uthini kuyo athi uzifunela imali yakho akakuthanda phela abantwana kumele nibasupporte niyanthanda ngendlela yakhe Kaba kumehla nje street. ucabanga ukwenzani bona uyakhathazela manje bona uyakhathazela udlanga namaphilisi uyabona ukuthi uyabona ukuthi lento enyenza i-wrong muthi umuntu kwanini uyathuthumela bona uyakhathazela bona uyajula ukuba manje uthi nte awudlanga namaphilisi uyitshelile le tikline yakho encane ukuthi awungathamaphilisi nawe mama uyitshelile awuyitshelanga hayi mama ungathi itikline indaba ukuthi msaba amaphosa ngoba uyagula amaphilisi uwalanda kanjani endlini walanda kanjani endlini uzophuma lana la endlini hayibo angimele ngane ngane hayi angimele ngane ngane wena amaphilisi walanda kwakhe hayi nolwathatha ngwachitha wangiyowalanda bamusiye munaye yawalanda ka blow job mama blow job boy tseba wena hayi amnathi so kena blow job boy umncane angakuthatha Mone umkhulu munyane so Kuba ntate mulu taba shwelle matsonga ha utho mu blow job asa hayi phela batla mukapteni shwelle wayo matsonga ha usana please usile mama utobule mate mutho mulu wa
uyakula Yes, uzothumela khona. Iyacheka nokucheka lena. Motho molo ha wana di-police wena taba ya mama wait Uyacheka nokucheka. motho molo ja se ka belle matsa ntate ha wana di-police ke ne ke jwetsa ausi ka sa we sedima ha o ntsa o blow job reason being like status sa o sa health a se sharp ka mo ha o no di-police so wena bona blow job le right I right into it. Hey. Uyibona i-right lento lo. Okay, uthelela nomntana abantu. Hayi, angidawo. Angidawo. Bheka indoda yakho. Hayi indoda yami. Mama asimshilo ka uyakhula. Ntate ake tsamaya lo nka dipidisa o tla gutla so dinwele. So dinwele. Lelo mama. Angidawo. Ska pape. We don't here to play because of a receiver. Stop it. Ntate mo lo tlo nka wa shame. Wena uzohlala phansi awuyindawo. You're sitting down. Hey kai, uzohlala nami la nami la. Yebo mkhulu manje uhlaba 50 ma uke ngimathatha wena. Asambe. Asambe. Okay, asabana ye. Asambe. Mshaye ye ukuza hamba. Asambe. Kitumelo awukuke notoswa. Asambe. Kitumelo awukuke notoswa. Ya, uzokukela wena le Kitumelo akibathi umkuka masisiri kile. Uyathanda lo mntwana. Ona yathanda sana. Ukuka tu. Asambe. Hey, hello wena. Asambe. Asambe sifele. Mama liska Mama kopa liska wakana. How liska wakana. Wazongifebe. Hello puti. Uyathanda mama. Pathoba ulu wait. My sis kopa skela for Uyathi because namela hlala nami la. Okay, uzofuza la ekhaya. Sala My sis kopa skela please. Kopa skela tena please. Bana ba batho ba banki you must learn that. Monna hanyetsi wa mobotsa o dula ko kae. Monna hanyetsi wa mobotsa o dula ko kae my sis. Stop it. Tella bofebe le bana ba batho. Stop it. Uyihlezi mas. How? Batho ba baholo. Mama, haba tsa babu mkhulu. Ke ke tsa so yetsa ngani. Utshitela family ya hao ka mo ba shake. O fufuletse ntho qala ngwe bona. Le no hanga nka skipa se ka o phumula se ka ba metsi. Missing being wena health ya ha sha. Ke mtlogela tsamaya. Health ya ha sha. So ntho ke etsa re tlo nka motho molo no dipidisi tsa hao. Hobane ke a bona se le moholo o tlo khona go buisa hantlantle ntho etsa go tshitele motho molo teng. Because of wa makatsa hantlantle le kelello. Ho so etsa langa so lata ngwana mnyane so. Ke wa sport o ipatlela bia my sis. Ha ka itholla fela black label o tla ba le sharp ska ha tsho o yena o ipatlela jwala ba tle next point. Msadi wa o kiwa sale ana le wena o tloela. Ke sa tsema thatha lona. Why understand? Okay, ngiyendlini ke manje. Uyendlini vele. Awuna choice mele sikuncede vele uthi yopheza amaphasa. No uyaphi endlini. My sis wena wa phapha thatha ba hawane. Batse ba kutlwisa bohloko ke batho ba bana ba young ba tshwana le wena ba nkelang batho ba ba. Ka motho mo. Motho mo lisamba nawo asela ngizodlala nawe. Asela ngizodlala phela. Ke tsama lwena motho mo. Ha re tlo controla ke o so ta bueng ke piano. He bana. A ke tsebe no bua le bona le so go jwang. Re nka motho mo. Ha o nya. Re misa hae. Misa magetse. Nna ke tseba sna le hae. E so tseba he. A ke Wa ngithola nje sihlahleni wena. Hayi ngithola sporting la khona. Esporting. Yebo. Ku right ke uzamgcina uzambona futhi esporting futhi. Makwenzakala yini? Bathatha uthi bakhe monna motho. Osamhlokomeli. Wabona ukuthi chajwa. Uyamhlokomela. Mana mo wa manje. Okay, akashimali ye. Yiphi imali? Yiphi imali? My sis wakula wayibona mama wakula. Ashiya yiphi imali? Yiphi imali uyagula lo muntu. Mele adla amaphilisi. Motho mo no sis na uthi ngamaphilisi. La uthi ngamaphilisi. Angale umuntu ogulayo. Uyayithanda lapho le time. Ya uyagula. Uyagula la Utshela baba kuthi unani? Unani baba? Wena wogijimisa imali. No motho mo kuba scansa di status sa batho mo Umuntu fine. taba tsaba. A ke re blise Ba una brain wash.
Brainwash. Yeah, what the brainwash? Or like you brain tumor. Yeah, brain tumor, so what the brain tumor? Oh, you understand? Yeah, what the brain tumor? Oh, that's why Aku Asa. Go Yeah, no brain tumor ba. Go pa Mutomolo re tsamaya, please. Ya, ke tsama. Ke a kopa Mutomolo. Dibeke tsa o di kae ntho tse ding a ke tsebe. O etsela jwang? Asa ke tle diphahlo. Ye. O hlapa kang Mutomolo tsena? Le mtentsha. Ye fa ska pa no mam. Ka vaslapa ka ke motlatswetsa a para. Yeah. So How se uhlala mna? O kanya thaula. Kumbula ithawula. So fast. Ke mtinna thaula ke Mutomolo mhlatswetsa. hanyane kopa etsa mosebetsi wa ho etsa. Ke mtinna thaula ke mhlatswetsa a hlape a je then Ufake ithawula after. So wena o kena ntate Ngenzela thaula. manyala mos. Not the whole day. I can only trouble out saying Bekiri. O di tla. Yeah. So o ipotse fela ha o wa re turing ntate a le mokana mohlomong family ya Nna ke o tla ya ha ko ne ntate ka hloka falla mo wena o sa tsebe ntate matsholo o no tlo reng o no tlo mo boloka kae o na le tšhelete o boloka batho ba o sa ba tsebeng ba dula kae wa bona gore tshwantse o lene gore motho o sa mtsebe tshwantse o batlisise kae gore ke mang wa mang O tsa kae? O ya kae? ye motho mo I can ya understand. ke go ba kgabane le monna batho motho mo o tla ikgethela ena go ke ya kopa kgabane le monna Okay. But tlamele be yena go tshong go batla mang between nna le motho mo wena ba tla ntate a sholle Okay, ke ke khutlele ha ka e. because no wa bona ntate wa Buyela kimi. Ha no to buyela kimi cha nama angakusana. motho mo ne ke kopa gore mang Uyujuluka uma uthente qetelelani nengane encane. Ngoba ubathi ya brain kwenzani. motho mo okay it's fine Yebo, ma. ne ke kopa bana gore ntate na le brain tumor Yebo, ma. I'm not like I keep promote cheating Yeah. like ba ntho jalo ne Yebo. kopa ring ke ntate mohlomong ha ko kelellong e sharp re tsamaile yena a nke dibeke tsa re le gona go bua kaofela hantle Yebo khona ma. o bona Sisi besikala nje ukwethetana zakhe. Angeke hlala amalanga la anganayidwetwana. Hana tsona and I tsamaya msomo sakhe Akahambi. Wa tsamaya. tseba Baba ntho e usimiseleni. ke tlo re tumelo a search Babusimiseleni na. Uyahamba ora uhambi. Khuluma uphenduka isimumu. Uyahamba. Awuhambi. Hawu ngathi ngayisaba boyingane encane. Hayi ingane encane uwinile bani. uyabona ngambela tsa kirikelelo ka baba ikayithi uyavuma akavumi havuma akavumi Hayi buya wena. mama Buya ene wena. mayisisi sikaraphoka Buya wena. sikaraphoka Buya wena. Woza wena. ubana ke promote cheating Woza. mayisisi sikaraphoka Woza wena. ntate ko ba sa mane Ushaya. tumelo nkanta Woza wena. khabana le ntate please Woza la wena. we not here to play we not Woza la wena. Utadula fathi msomo. we not here to play please please ha re mo bapala khabana le banna ba batho o itse mama wa bata ka o botsa wena ba tshisa na o ntinne ka go tella le mo ba tshale mo lo sitha ka o tlo mo thomolo wa bana wena wa tshisa na Ke ma o kena mo tlo tella. wena ke mang Uzothelela ngoba ngifuna umntwana. Angiteleli ngifuna umntwana. Ngifuna babe ingane zami. Ngifuna babe ingane zami. Ngifuna indoda yami. o shebile ba reng wena ha o tlisa banna ba batho ba tlemo bontate ba bakana ba tlemo Bathini? ba batisa point Abasale ke. manga ba batisa point Abasale. motho mo lokeng batho mo dula mo fatshe ntate ko ba tsamaya ga tlela o tlo bapala mo ba tsamaya mama ko ba ska mtantsha please mama ntate ko ba tsamaya E ra tsama. Asambe wena. ko ba ska re boga motho mo lo ko ba tsamaya my sis ko ba Buya tsamaya Re tlamlatela nna dintho o le latella what ko ba ska boga please Asambe. Kuke. Kuke. Asambeni. Stop it. Asambeni. How? Sambeni indoda ebaleke ekhaya. Naka samaye. Usikalo. Indoda ebaleke ekhaya. Stop it. Stop it. Stop it. Indoda Ukhambela cheating and why promote wena. Indoda ebaleke kuke. Indoda ebaleke ekhaya. Hawu indoda ebaleke ekhaya. Ehlala lomntana omncane. Hayi kupeni bantu kahle nipuke. Sala wena. We don't get to play. Sala. Yeah, nawe sala. Sala unjalo. Sala. Sala. Wabona so ukukiwe jalo ska di Ngiyayibona. bopa. Tsa di batleng. So ke go ba ka tsamaye. O lo khona o na dipidisa ho be sharp. sharp. No wa fufulelo no etsa eng. Stop it. Stop it. Ke a o kopa. Viva! Motho mo la mmona ba tlotsa mama sentso. Go ba ka tsamaye. Oh the baby. Go botsa le motho my sis. A ke go hape. Go botsa le motho. Ha o so ba irritate. Mathata ha o keng papa. Ikile yakho mali belubaleka baba. Motho mo le mathata ha o keng. Usimiseleni mali belubaleka. Okay. Khuluma straight. Cela ukuphi impahla zami ke. Siphi. Impahla zakho ziphi? Lezi lapha endlini. Hayi. Ithaqalele phansi ngoba nami ngaqalela phansi. Hayi. Tumelo a o tlo tsa my sis ba ntsena tu. Yeah. Keng mathata. Ithaqalele phansi ayi nami ngaqalela Mathata phansi. ha o keng my sis. Stop it. Dabone matse ke window.
Angaqalela phansi. Tumelo, hakumuntu. My sis, go stop, stay like please. Okay. Salamo, please. So nna ke sa Ke monna motho o. Tlolla ntho tseo tsa o cheata, please. Ke monna motho ene ntse re tsamaya ntate wa pula ne wa fofa. Angaqalela phansi. Wa o jong a sa unyana. Ha o bone o ntate o tsofetse. Wa o ene o ntinela go bitse ko nna hantle mama. Nna ke- Wait. O eng wena eng? le nna ke motho sele motho a ke tlo nyala so Uyasaba. Ayikho. Uyasaba ba. Akisabi. Uthi awusamfundi kuphelela lapha. Ya. Awusamfundi vele. Ehe. Ufuna yena lo mntwana. Hayi la ngisemfundo. Na awusamfundi. Ya. Manje uqhubeka uyephi imoto awusamfundi. Hayi. Uya kwenye indawo futhi. Ngithola intombi. Uyosole intoni. Ya. Hayi nami ngenya. job ke yone e sebeletsang O sebeletswa ke blow job blow job. E itholle chaka tsa o etse yang o sebediswe ke blow job. O blow job esona he. Nna ke o siya my sis. Again. Uzongitshela Again. amapilisi. Asambe uyophuza amapilisi. Ya. Asambe uyophuza amapilisi. Ka tsamaya se go phaphela. Hey guys, la bona go tshwetsa la ke. Ntate ke yo le bena mo. Wa ba le ya ka mo ba rona le brain tumor. So ntho re tlo yetsang re monkile le mosadi wa ka fa so ga no dipidisi. O ba le bona o so ntho yetsang ha mo rati o itjella fela chelete. Batho ba ba o la ke le tloleng go febezela le tloleng bofebe man. Wa kula ka mo wa jola wa kula kopa le tloleng tshotse snacks. Le wena ha e bo ma thateng a so o ska le bala fela go ngolla ko street journal. Yes baby. Motho mo kopa re tsamaye. Se ke mtshaba o tla bale. E tla bale. Ha re tsamaye please. Asi. Ha re tsamaye. Sala wena. Tumelo, come.